Beint millilandaflug inn á Akureyri eykur þetta aðgengi inn á svæðið okkar. Það styttra að koma til okkar og þess vegna skiptir máli. Það líka yfir vetratímanu, þetta ekki alltaf fært landleiðina en það fært loftleiðina. En að það hefur mikil áhrif. Við undirbúum okkur þannig til dæmis með því að leggja áherslu á hafa opið yfir allan veturinn, hafa opið alla daga og það sé þá aðgengið sé auðvelt. Við höfum þetta líka bara verið í sett aukna áherslu á markaðsstarf í nágrenni flugvallarins, þar sé að vera með markaðsefni okkar þar, þannig að fólki sem vissi ekki á okkur þegar kom, veit á okkur þegar það komið. Það svo sannlega hægt að efla ferðaþjónustuna yfir veturinn og hér umræddar tækifærum fyrir heilsársstörf. Bæði þetta í miðlun á menningu og halda söfnum og sýningum opnum. Hér líka auðvelt aðgengi á norðurljósum og mikil norðurljósa sýningar oft, mikil dýrð. Hér skíðaþjónustuna þetta og þjónusta á innviðir sem hægt að klárlega efla. Við vetrar svona útivist eins og hestamennska eða gönguferðir eiga klárlega, það klárlega tækifæri sem liggja þar. Ég held við gerum heilmikið fyrir samfélagið. Við höfum til dæmis staðið fyrir miklum fjölbreyttum viðburðum sem að oft eru miðaðir eða svona ætlað að höfða til heimafólks. Við erum að hafa viðburði sem að fjalla svona héraðstengda menningu, staðbundna menningu og sögu sem yfirleitt og gjarnan eru ókeypis inn á. Við höldum líka viðburði, menningaviðburði, svona stærri viðburði, tónleika og uppistönd og svo leist. Við gáum í fyrra öllum íbúum Skagafjarðar í jólagjöf aðgang að sýningunni, fjölskyldupassa. Við höfum tekið þátt í að styrkja, tökum vel í alla styrkbeiðnir þegar við erum beiðnum að gefa í bingo og svona og daginn var til dæmis stórt körfuboltamót þar sem að þátttökugjöfin var aðgangur að sýningunni. Þannig að við höfum gert eitt og annað til að styðja við samfélagi. Hvað fyrirtæki varðar og þróun í ferðaþjónustu þá erum við kannski að horfa til svona fjölbreyttrar stækkunar. Bæði erum við þetta og vonast til þess að fjölga gestum á sýningun okkar og ég vil gjarnan að við höfum sveigjanleikann til að hafa lengri opnunartíma fram á kvöld jafnvel. En við erum líka að þróa sýningar í allar áttir þar sem við erum að opna sýninguna okkar víðar. Bæði hérlendis en líka erlendis. Þannig að stækkunin á sér staðan á sér hér, þar sem við erum að fjölga gestum, en líka þar sem við erum að sá fræjum víðar. Og ég vona að ferðaþjónusta hér á Sauðárkróki, það verði bara að það fjölgi möguleikum og tækifærum fyrir aðra, bæði afþreyingu og gistingu og svo framvegis.